oras madi hamu salhubna di hamu damang dainang wahado berita takamanginang siang dia ma di bagasan hai pasok kita salhubna ratlo akka keluarga tabi di tikion adorong sopa satami hatan itu hatta jamita pertanyaan martangiak mahita asiniro hamadi hamu doh dame nesian debata amata do nesian anakna Yesus Kristus Tuhan tai amin. Hatan itu hatan natar surat di Yeremia bin Judua ayat 4 rodi ayat 10 ujaha humma di tonga-tongata tangi horma hatani jahuba hamu ali pinopar ni si Jakob do sude margani pinopar ni Israel boti hatani jahuba tung ahama naso uhum jupang aka opumuna diau ubahema daudau na sida sianau jala di huton debata naso hasea gabe sogabeak ia nasida jaladang didok nasida di dia do jahuba nama nogion hita ruar sian tano Misir nama nogu-nogu hita di halongonan di tano natungil jala namar lubang di tano hasang jala lingguman ni hamatean di tano naso bidols ni halak jaladang adong jolma maringat bisi dungi hupatol hasamu tu tano nalunak asa lipa kamu parbena dohot gogona hape rohamu mangaramuni tanokku gabi hagigian pertaliakku di bahek kamu tang dok akamalim di dia do jahuba jaladang ditadda akana mangarado tipati kiyau jala merbalik do aka parmahan sianau jala aka panurirang manurirangi marhite-hite baal jala dihuton nasida do aka naso margugu mangurupi di baheni dang terjua awe so memadai hamu ninna jahuba rodi ninimuna saibar aku do aitung topot tamu ma aka puro ni halak kitin jala tikir hamu disi jala suruh hamu matu kedar pamanat ton situtu jala ida hamu manang dung masa si songoni disi tungarong ma bangso napasabar hod debatana atik peso tutu debata alayang gobang sokku tung di pasabar doha muliauna tu naso margogo mangurubi longang mahamu aka banua gijang alani i jala manodok di tarsongok situtu tahe ninna Tuhan Jahuba ai dua do jaya binahen ni bang sokku au mual ni hanguluan di tadi kon nasida laho makali nasida sumur aka nama ruang naso merisi aek ido yanggo sahakna dihamba kadang mangdok dainang persaoran naringgat itu sotunggawi lupa hita aka nakyata hilala persaorani tusoi ringgan alana diaka persaoran malu tutu dapot aka nabusi ingoton ikon boy dona aka persoran naringgan balo somusena marhite pabahenan naringgan asa unak kita gawe lupa diaka naringgan nong heata jalo songpat dohan ni aka torop jolma lupa kacang akan kulitnya jadi dang diboto bisa dia ibana berasal mana akan naringgan na pinatupana alai gabe dihalupahun saluhna aka parsaoran naringgani hira kacang do kulitna ba kulitna ido na bagurang-gurakon gawe denggah kacangi alai dakya ditokon kacangi si pangan do kulitna dao aliko ditinggal dui gawe biji na ido na gawe na terbarita dakyabe mulaki tu kulitna ade alania kedamang dok dainang molope dibain hira padoan sisongoni hira na menungguli hita di diturupukon songon dia bangsa Israel nau tertaban nasida alai tong do mangido pangurupio muse tu bangso naso mangalehon haluan tu nasida jadi ditiki bangsa Israel itaban bangsa Asyur do nasida alai
rodo bangsa Babel, pataluhon bangsa Asyur, bahkan bangsa Mesir pe italuhon. Alai ima rodo bangsa Israel mangido pangrupion tu bangsa natalui. Ima bangsa Mesir asa hira-hira bunyan di hilana sida manang berkoalisi muse membentuk pertahanan manang perlawanan asa malua nasida sian Babel. Alai hasilna tetap donihil. Tadudona nasida jala bangsa Israel pena masih tetap menjadi bangsa yang terjajah. Dihamak kada mangdok dainang si Yeremia kecewa dosa sitokna alana pengalaman bangsa Israel tidak pernah mereka ingat ketika mereka bersama dengan Tuhan melua nasida sian penjajahan. Nah di Mesir nasida adalah pengalaman yang sangat menyakitkan. Alai dang di hilalan nasida manang dang di hangulun nasida bohano debata na mangiring-iring bangsoi melua sian akka parhatubanani. Bahkan sebaliknya diterupukon gabi mangido dona bangsa Israel tu pangurupion di portibion. Ima bangsa Mesir sendiri nak yang menjajah nasida. Diamok kada mengenuk dainang ido tajahan akaningan diterupukon. Hirana disunggu lima musena. Taringo tu pabahenan ni debata tu bangsa Israel. Tu ngaha mana so uhum jupang akau pumuna diau. Ubah medau-dau nasi desia nau. Apalagi sebenarnya yang tidak saya perbuat bagimu. Tuh ke opungmu. Nasu tada nasi dari wow isi nepeluahon. Bahasa pola ikut tinggal hono muna au. Dang nasu bui de bata peluahon. Alai bohano i bangsoi. Manang nasu diingok de bata. Manang nasu digohi nasi dona. Rohana sida doh de bata. Tak pala tahu. Sadok ditinggal hodo. Di hutun nasida do debata naso hasea jalan naso gabiaki dina. Bentuk dari rasa kekecewaan nagabi menibil nasida mangalu-alu tu debata na asing nabinahin ni tangan nasida. Ini juga mau Tuhan sampaikan merhite-hite panuren Yeremia di mana nasida do naso perbandingan idahamu topot tamu aka puro ni halak kitim dohot aka kedar sasitong na aka si sobbaba lu nasida naso manobba bata alai anggon gawi manobba na asing siani dang arong behalaki olo. Apa yang sudah mereka yakini, apa yang sudah mereka percayai tetap medihanguluhun. Bamol sob nasida ban som halak kitim dohot na tu kedari ya itu tetap. Alai buasa ma bangsa Israel nau makilalahun dengan bahasan debata yang sudah hadir bersama mereka. Mereka begitu tega meninggalkan lagi Tuhan yang sudah begitu berkuasa. Nagumugo ibanesian debata na aron di portibion. Alai tega rona nasida menadikon debata. Ini adalah kekecewaan. Na pinasahat ni si Yeremia tu bangsa Israel. Hata ni debata doi nasahat tu nasida. Alanima dang terjua awe soma madai hamu. Nah, Tuhan akhirnya marah. Di badai ma bangsoi saha tunini muna sai bada aku do. Nah, marimas do debata. Dang na holan tu generasi i alai tu akanini pena mulo nini nungan baboi ma tu generasi ketiga. Juga Tuhan marah. Alania pambahenan ni bangsoi naso manada naso mangido pengurupion nesian debata. Ternyata adong do pena nama baheni dang naholan masyarakat biasa nama dikot debata. Dohon do akamalim. Ini disyukur dison dini ya do jahuba. Dang didok nesida songoni. Malim yang sudah awalnya Tuhan pilih mereka menutup mulut. Bahkan tidak mencari Tuhan. Bahkan
mereka memperingati Tuhan juga tidak ada. Akan ang mga ti pati ni debata agama limi seolah-olah tidak pernah mengenal Tuhan. Jala manurangi penasida, manurangi merhiti-hiti baldo. Jari tunasida do akka naso margogo mengurupi. Ini adalah perubahannya sangat drastis. Bagaimana bantuan dari Tuhan seketika itu juga berbalik. Luar biasa. Dia mau kadang mendok dainang, sotung do gabe masa di nguluta. Alani hidup gemerlapan, netida hira kemewahan, kerajaan yang begitu berkilau, tapi sementara saja. Alai gabe bidang dihutup bede bata, namar gugu mengurupi. Om manungain, nah dikecewakan. Luar biasa kamanginang ate. Kita mah kamanginang, adong dudungain nebu mabek kita gabe meninggal de bata. Ang do kita nungain nagabe berbalik tu de bata na asing. Mudah-mudahan marang-arong aja kamanginang. Hurian itu hatta di pata orang do itu pukon. Adong do dua jaya nabi nahin di bang sokku. Ima debata do mual hanguluan ale di tadi nasida do debata. Ini kurang pengenalan akan Tuhan. Mereka memang betul-betul tidak mengenal Tuhan lagi. Tanpa lapor dube di nasida debata. Jala na dipatu pamuse ima makali sumur akan amar ruang naso marisi aek. Mereka mengambil kesusahan mereka dari kesia-siaan. Ai molu sumur tongan dong dihel dang be aek, ngapain lagi digali? Sudah jelas tidak ada airnya. Mereka membuat diri mereka loja. Mengalucai diri sendiri dona. Dan ini juga pasti akan semakin membuat kecewa Tuhan. Atau damang dok dainang marhite hatani tu hatta di tikion disungguli mahita na perjolo taingok ma debata na peluah kita molo pesipata tebulus hamoloni alai sotung gabe tertinggal hon pengurupi nasun gugui ima debata ai debata dipakai do berbagai cara, dipakai do berbagai dalan lahop patokas na porsyata. Alai sotung gabe mangido pengurupiok kita tu duru ni hagugoon di bata. Napa dua hon na lebih ekstrim na ima sotung gabe tatudal hon di bata. Manang tapersuara di bata. Ya memang agurang benungain manudal hon di bata. Karena banyak pekerjaan mereka yang menuntut harus mengikuti debata na asing. Alisotung gabi i mabain hapor syota gabi daring masih mahita ka manginang diaka hapor syote. Jalana perpudi neko sipasaha atau di tahun ima jangan kita mencari yang sia-sia. Sotung gabe talupahon holong ni rohani debata dohot asni rohana tu hita. Ai molo nunga tahalupahon asido holong ni rohani debata tentu gabe manipil lo hita. Atong taingok ma akapabahenan ni debata naum salilingon tahanguluhon unang tahalupahon asni rohan debata tu hita. Tabilangi ma akadingken basan debata naung saha tu hita sahaluhut asalah idalatta lahu mamuji ibana dohot mangingot ibana diakka mulutta atong margogo mahita saluhukna molo petadopi aka hamaolo ni ale ingot ma jala pangasahum ma
Asi dot holong ni rohani Tuhani terlumobi naung ni pasahakna anakna Yesus Kristus gabi halua dihita taingok ma jala taha porsiai ma ibana naung paluah kita. Amin.